O, camgymeriad gan McKenna, mae'n torri I Biancheri! A Chymru yn dyblu mantais! Rhif deg, Gabriele BIANCHERI o Manchester United. Y camgymeriad gan McKenna yn un elfennol. Ond Gabriele BIANCHERI yn gwneud beth sy'n rhaid yn darganfod cefn y rhwyd. A ni wedi chwarae 9 munud yn unig yma ar Rodney Parade. Cymru yn dyblu mantais, Cymru 2, yr Alban dim. Goliau I Morgan a nawr Gabriele BIANCHERI symudodd o Gaerdydd I Manchester United. Mae wedi gosod I farc yn barod yn ôl Trafford yn sgorio ar ei ymddangosiad cyntaf a mae wedi sgorio heno ar Rodney Parade I Gymru.